Hai Mam, selamat datang di channel Wanda Ismail. Di video kali ini aku akan berbagi resep. Ini kali ini aku bikin cake potong hias. Ini ekonomis, bahan-bahannya ekonomis, simple dan cara membuatnya pun juga sangat mudah Mam. Oke, tonton videonya sampai habis. Di sini ada 65 gram gula pasir. Jika suka manis boleh ditambahkan. Dan ini 4 butir telur suhu ruang ya Mam. Selanjutnya, setengah sendok teh SP atau emulsifier, kocok hingga putih mengembang kental dan berjejak selama kurang lebih 10 menit, atau sesuaikan dengan mixer masing-masing. Nah, ini sudah putih mengembang kental dan berjejak. Selanjutnya, satu sendok makan tepung maizena, gunakan mixer kecepatan yang paling rendah untuk mengocok bahan kering ini. 80 gram tepung terigu protein sedang kocok hingga tercampur rata. Dan di sini ada 100 gram margarin yang sudah dilelehkan sebelumnya dalam keadaan hangat ya, Mam. Dan ini sudah tercampur rata. Selanjutnya akan aku tambahkan pasta pandan, sesuaikan dengan selera aja. Kemudian kocok lagi hingga tercampur rata. Boleh menggunakan spatula atau tetap dengan menggunakan mixer, kecepatan yang paling rendah aja. Nah, ini sudah tercampur rata. Selanjutnya, rapikan dengan spatula dan tuang adonan ke dalam loyang. Di sini, aku menggunakan loyang ukuran 22 cm. Kemudian, hentakkan loyang beberapa saat, lalu panggang dengan suhu 180 derajat Celcius selama kurang lebih 40 menit dengan api atas bawah. Nah, ini sudah matang, ya, Mam. Sudah dikeluarkan dari oven, kemudian buka kertas rotinya dulu, ya. Nah ini hasilnya setelah kuenya dibalik Selanjutnya akan aku beri olesan buttercream di sini ia sesuai selera aja Dan ini akan aku potong menjadi beberapa potong Nah ini aku potong dulu bagian tengahnya Selanjutnya bagi menjadi 16 potong ya mam atau bisa juga dipotong sesuai kebutuhan mams di rumah. Selanjutnya, di sini ada sisa buttercream aku beri dengan pasta pandan selanjutnya aku beri hiasan seperti ini di bagian atasnya nah supaya lebih menarik di sini aku beri permen ya mam untuk bagian ini boleh juga diberi dengan coklat batang misalnya atau dengan permen-permen yang lainnya nah ini udah jadi ini lucu banget untuk toppingnya sesuaikan dengan selera aja Oke, Mam. Sekian video dari aku hari ini. Jangan lupa subscribe dan share video ini jika kalian suka. Terima kasih.